ogonie siedzi diabeł. Na ogonie srebrny dzwonek ma i co wieczór na nim gra. A ty tu wiersza to jest zakochany diabeł. O północy z dziupli wyskakuje, czarcie pieśni wyśpiewuje. O Marynie, co się w Narwi, przy księżycu nago trawi. Patrzy diabeł zachwycony, takiej właśnie szukam żony, by wymiona wielkie miała, żeby nigdzie nie miała. Poczekajcie, bo się zgubiłam. Widział wszystko. Od tej pory, o mój Boże, stary diabeł spać nie może. Zdycha, sapie, w łeb się bije, w zadek drapie. W końcu smołą rogi wysmarował, kudły w barwie nie wyszorował i diabelnie na parowie wrzeszczy. Żony, żony, żony! No, szanować wszystkie stare diabły, jeśli je w domu mam. Tutaj właśnie po polsku tego szpanu świętej pamięci już Mariana Załockiego. A że to jest bardzo fajne, odpowiednie może do chwili, co prawda nie do urodzin naszej jubilatki, ale już jestem wolny, ósmą dobę. Rozwód się odbył bez kłótni, bez braki, różnica poglądów. Na moją osobę powód to ja. Ja to taki. Obawki. Matko Święta. No. Powiedz niewolny dla ducha i ciała. Więc nie. Nie ma zawsze człowiek się zaprzedał. Sąd dał mi rozwód. Żona mi dała. Ten kwaternik tylko nie dał. Można mieć w Polsce własne zdanie, lecz trudno odmieszkamy na nie. Ale wszystko okej, znaczy konią lżej. Bo choć dalej razem, za to w innej roli. Obcy mężczyzna, obca kobieta, pan pozwoli, pan pozwoli. Od szczęśliwy na waleta. Nic nas nie łączy. Wszystko dzieje. Zlotki wspólnej pościeli. A więc maleńka dyskusja co do kwestii. Czy ja się, czy ja podróżę? I już oddycham pełną swobodą na mojej niezawisłej połowie łóżka. Rano ocieram słodki sen z powiek. Zbudził się inny, wolny człowiek. Wynika wprawdzie polemika, czyja jest druga połowa ręcznika, ale wytworna, nie wsiądź, nie wrzeszczę, niech sobie nie myśli, że kocham ją jeszcze. Tak oto temperamentem, jak raz do niej, jak dodany, żadnych podróżek, żadnych awantur, no trudno, już się nie kocham. Przeciwnie. Sprzątnę, zniosę śmiecie, jak tu nie mąc obcej kobiecie. Czasem w kawiarni jakieś zielsko i widzę minę ją zdziwioną. Uśmiecham się wodzicielsko. Niech wie psiakle, że nie jest żoną. I tak mi fajno, aż zacieram ręce. Tam, oj, nikt mi nie dera, nie poucza. Tam niezależna kobieta w łazience, tu ja, niepodległy, przy dziurce od klucza. Nie bez powodu, nie bez chrapki, zawsze lubiłem obce barwki. Wytężam zatem wzrok pokrótki, ładnie cholera te rozbudki. Pamiętna dziewicz i ramiona, od razu widać, że nie żona. A ona także bywa jakaś milsza, wioskliwa. Raz nawet widząc me amor, spytała mnie, czyś ty nie chory? I
tylko z żalem wspominamy, smażąc we dwoje karne nadle, lata stracone już na Amę, w strasznym małżeństwie naszym stawie. Nic tylko żal myśli się o tym, wieczne prezydencje, problemy, teraz inaczej. Miło, w zgodzie, może się nawet pobierzemy.